Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Perpulungen Tuhan i GBKP Denpasar, i ja pe kam genduari enda, seh ka kita i bas perpulungen jabu-jabuta hari Jumat sendah enda. I bas tanggal 8 Mei enda si jadi temata e me kap rende meritaken keleng ate Dibata, bahan renungenna ibuat i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5, iogeken kami man banta kerina. Ende-enden pujin, ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna, meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi, dingen petetapNdu tupung berngi, janah engkuit gitar si 10 tinali, riku ras gambus ras kulcapi, sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Seh i jenda perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Adina sinen i bas kebiasanta kita kalak Kristen, ibadah tidak bisa kita lepaskan dari unsur pujian, dari unsur nyanyian, ende-enden. Kebaktin kalak Kristen, kebaktin i ja pe i babo doni enda, baik i bas proses suka, baik i bas proses duka, kerina pasti lit i je pujian, lit i je ende-enden si ipenangki kita man Tuhan Dibata. Dengan kata lain, rende, pujian, sudah menjadi kebutuhan setiap orang percaya. Pujian menjadi kebutuhan setiap orang percaya. Kutip kami Mazmur 22 ayat 4, bunyinya demikian, "Padahal Engkaulah yang kudus, yang bersemayam di atas puji-pujian orang Israel." Engkau yang kudus bersemayam di atas puji-pujian. Ketika kita bernyanyi memuji Tuhan, Tuhan hadir. Ya. Kita ada di dalam hadirat Tuhan. Bernyanyi memuji Tuhan, memuji Tuhan dengan lagu rohani, lagu pujian. Karena itu saya sebutkan, bukan hal yang bisa kita sepelekan. Bukan hal yang remeh-temeh. Karena dengan kita bernyanyi, kita merasakan hadirat Tuhan, kita merasakan Tuhan hadir dalam pujian dan penyembahan kita. Mazmur 92 enda merupakan pujian di hari Sabat, hari ketujuh dalam kisah penciptaan. Ya. Hari Sabat di mana Allah beristirahat setelah 6 hari lamanya menciptakan langit, bumi, dan segala isinya. Dan perintah yang keempat, si peempatken pe ngatakensa, wari Sabat e me wari si pepituken. Ingat dan kuduskanlah hari Sabat. Ya. Perintah si peempatken. Jadi dua hal enda mengingatkan bahwa hari Sabat, hari di mana kita berhenti, hari di mana kita menyembah dan memuji Tuhan. Dan memang, ya, hari yang dimaksud itu adalah hari Sabtu. Jadi, engkai maka kita kebaktian wari Minggu? Mengapa kita kebaktian hari pertama, yaitu hari Minggu? Ya, enda perbahan perpulungen Kristen si pemena menyadari identitasna, menyadari identitasnya sebagai Israel si mbaru, sebagai umat yang baru. E maka kebaktian Minggu imaknai sebagai perayaan hari kebangkitan Yesus Kristus. Hari Minggu dimaknai sebagai perayaan hari kebangkitan Yesus Kristus. Dan Minggu berasal dari kata Domingo, yaitu dari bahasa Portugis yang artinya hari Tuhan kita. Hari Tuhan kita, hari kebangkitan Yesus Kristus, dan termasuk juga merupakan hari istirahat, hari ibadah. Ya. Itu dia mengapa kita beribadah dari Minggu. Dan pemazmur menaikkan puji-pujian untuk menyambut hari Sabat dan untuk merayakan hari Sabat itu sendiri, hari di mana hari Allah beristirahat dan hari di mana umatnya beribadah. Masmur enda pujian pengataken bujur kalak si erkiniteken si enggo nggejapken penampat Dibata, yang sudah merasakan pertolongan Tuhan. Setiap ibadah diikuti oleh orang-orang yang merasakan pertolongan Tuhan dalam hidupnya, dan salah satu bentuk kita mengucap syukur merupakan dari proses puji-pujian kita, dari ende-enden si penangkih kita man Tuhan Dibata. Itu ungkapan syukur kita. Memuji Tuhan melalui puji-pujian, melalui ende-endenta, si ibutuhken labo sora si mejile, labo sora si merdu, labo alat musik yang megah dan hebat. Tapi yang utama dan yang terutama adalah hati. Hati yang rindu, hati yang mengucap syukur. Itulah yang utama dan yang terutama, hal yang dibutuhkan dalam bernyanyi memuji Tuhan. Ya. Memuji Tuhan melalui ende-enden pujin merupakan juga bentuk komunikasi. Bentuk komunikasi kita orang percaya dengan Tuhan. Bentuk komunikasi kita orang percaya dengan Tuhan. Karena itu, ketika kita tidak sanggup lagi berdoa, ketika kita tidak sanggup lagi mengucapkan kata-kata dalam doa kita, silakan bernyanyi memuji Tuhan untuk mengungkapkan segala isi hati kita. Dan ende-enden pujian, bernyanyi juga merupakan sarana kesaksian. Sue ras temanta sendah enda ndai, rende meritaken keleng ate Dibata, rende meritaken keleng ate Dibata. Bahwa ende-enden pujian, nyanyian syukur, nyanyian rohani juga merupakan sarana kita bersaksi tentang kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Bahkan banci sinen pe bahwa mungkin nterem umat si lebih dapat meresapi firman Tuhan si ibahan ntah pe igubah lewat puji-pujian. Ya, contoh konkretna adalah buen nge perpulungen e ngandung, paksa kita rende. Ya, mpenangkih ende-enden pujinta, meresapi ayat demi ayat i bas ende-enden pujin e, asangken paksa ndekehken firman Tuhan, kuakap labo piga perpulungen e si naktak iluhna si meresapisa seh mbages sekali. Maka ende-enden pujin juga merupakan sarana kesaksian, menyaksikan kebaikan Tuhan. Maka selanjutnya, alat musik, suara yang bagus, ya. Walaupun labo hal si utama dan terutama, tapi bukan hal yang bisa juga kita nafikan. Itu hal yang penting, hal yang perlu dipersiapkan dengan baik juga. Maka song leader ras pemusikta da kam harus lit pelatihenna. Maka kita si mpenangkih puji-pujian i tengah-tengah gereja pe harus kita latihan lebih. Sebab kita tidak mau menyepelekan puji-pujian kita. Tuhan hadir ketika kita memuji Dia melalui nyanyian kita. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Maka si pentingna kal alat musik, keterampilan orang yang memainkan musik, suara yang indah. Ya. Labo keterampilanna e si pentingna kal. Labo keterampilan e si pentingna kal, tapi rasa takut akan Tuhan. Setiap orang yang mengambil bagian dalam pelayanan musik, yang dibutuhkan adalah rasa takut akan Tuhan. Sehingga ketika dia memainkan musiknya, ketika dia bernyanyi, tidak terlihat kesombongannya, tapi yang terlihat adalah pujian dan penyembahan dan rasa syukurnya kepada Tuhan. Maka si terakhir, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, pujian penyembahan kita itu bermanfaat untuk kita. Nyanyian kita, ketika kita bernyanyi, itu untuk kita. Ya, pujian melalui nyanyian itu untuk kebutuhan kita berkomunikasi dengan Tuhan. Kemuliaan Tuhan tidak akan turun walaupun kita tidak memuji Dia. Ya, karena itu pujian penyembahan kita manfaatnya yang utama dan yang terutama adalah bagi kita. Sarana komunikasi kita dengan Tuhan, ucapan syukur kita kepada Tuhan. Ya, kita butuh menyembah Tuhan melalui pujian dan nyanyian kita. Kita butuh memuliakan Tuhan melalui nyanyian kita. Untuk anak-anak sekolah minggu, karena itu setiap bernyanyi, bernyanyilah dengan meriah, bernyanyilah dengan sukacita, bernyanyilah dengan semangat, ya. Begitu juga kita kerina perpulungen Tuhan, kerina kita icaba pe ringan. Ketika kita menaikkan puji-pujian, kita cobalah bernyanyi dari dalam hati. Sebab ende-endenta e, e guna kemuliaan Dibata, e ngataken kita merasakan hadirat Tuhan dalam hidup kita. Bage pe i bas perpulungen jabu-jabu enda, mari sipuji ka Tuhan, ketika kami mempersembahkan lagu puji-pujian si ibuat i bas Kitab Ende-enden 448. Pujilah Tuhan si badia, i rumahNa si dem kemulian, kuasaNa i doni ras surga, perbahanen si ngenca. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, sora haleluya. Sekali nari. Pujilah Tuhan si badia, i rumahNa si dem kemulian, kuasaNa i doni ras surga, perbahanenNa si ngenca. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji Kam bas geluhku. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, sora haleluya. Alu sora si megang rende kupuji Tuhan, sora haleluya. Seh kita ku bas pertoton syafaatta, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ipuji kami Kam Tuhan, igejap kami maka lias ras perkuah ateNdu tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas paksa enda pe Bapa, tetap denga kami sehat, tetap denga kami mejuah-juah, bujur ni kami Tuhan. Itotoken kami sada persada perpulungenNdu i bas rumahna sekalak-sekalak ia Bapa. Tuhan si menjamah kegeluhen anak-anakNdu kerinana i tengah jabuna sekalak-sekalak. Tuhan si mereken kesehaten, tetap Tuhan si mpedauh kerina kuasa jahat, setan iblis, bage pe mara bahaya bencana ras celaka, terutama kuasa sakit penyakit virus COVID-19 enda Bapa. PedauhNdu e i bas kerina kegeluhen anak-anakNdu perpulungen Tuhan. Bage pe pengasupNdu kami kerina guna tetap njagai diri kami sehat, menjaga kebersihan, menjaga interaksi sosial kami guna banci kami taat nandangi peraturan pemerintah, seh makana kami la terkena virus enda. Bage pe kerina Tuhan itotoken kami, kerina para medis, kerina jajarenna pe itotoken kami, gelahna imampuken kami pegegehi Kam mengupayakan kesehatan nandangi kerina pasien COVID genduari enda. Bage pe Tuhan, sampatiNdu pemerintah kami pe guna banci mengusahakan si terbaik, menertibkan ras erbahan peraturan kebijaksanaan guna menghentikan virus enda. Tek kami Bapa, babo doni enda kerina kami paksa resah, paksa khawatir. Tapi tek kami Tuhan, maka kerina enda pe pasti akan berakhir i bas waktu si tepat. AjariNdu kami guna sabar, ajarindu kami guna tetap megenggeng. Rikut pe Bapa, pasu-pasundu perpulungenndu kerina, i bas usahana, i bas pendahinna Bapa. Tetap Dibata si nampatisa, tetap Dibata si masu-masusa. Usaha-usaha perpulungenndu si berjual beli, Tuhan si masu-masusa gelahna banci pe maler pasu-pasu Tuhan, mencukupken kerina keperlun kebutuhen jemaatndu. Kam si mereken pe pegegeh semangat, nandangi perpulungenndu si erdahin denga pe. Enda pe sampatindu Bapa gelah tetap banci ndahiken tugas dahinna alu mehuli. Bapa si ni Surga, bage pe anak-anak permatandu si mungkin dauh ia sirang ras orang tuana, bertahan ia i Denpasar enda. Dibata tetap si ngarak-ngaraksa, Dibata tetap si nampatisa, gelah banci pe ia tetap njagai dirina sehat selamat i bas situasi si genduari enda. Bage pe secara khusus totoken kami perpulungen Tuhan, si keluarga Bapa Putri si genduari enda. Paksa nimai waktuna guna nande kekelengen di tengah jabu, mehuli si paksa mehuli kulana melahirken. E maka Tuhan, Kam si masu-masu sanggahna nande ras anak si bas bertin tetap sehat, tetap mejuah-juah. Bas kondisi genduari enda Bapa, Tuhan tetap si natang-natangsa. Lanai bas paksana kari anak ras nande seh i bas proses kelahiran tetap sehat, tetap mejuah-juah, anak kekelengen banci sehat, nande pe pedas ia pulih kesehatenna. Bage pe Tuhan Yesus, totoken kami kerina jemaatNdu sada persada, Kam si nampatisa, gelahna banci metedeh ukurna, guna banci radu ras kami beribadah i bas kebaktian bagi si enggo iaturken runggun. SampatiNdu pe serayanNdu kerina, gelahna ipengasupNdu kami kerina guna ndalanken pelayanan kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Mekuah ateNdu Bapa, alemindu salah dosa kami Bapa. Gelah metunggung kami igelari anak-anak Tuhan, metunggung kami pe ngaloken pasu-pasuNdu Tuhan. Enda toto sembah pengarapen kami, pasu-pasuNdu kegeluhen kerina perpulungenNdu i ja pe genduari enda. Bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bujur.